J'étais avec un homme pendant 9 ans. Yella yemmuger-d yiwet, 6 cchur yuɣ-itt. Voilà, ḍerru akka taḥawact-iw. Ad m-d-iniɣ lḥaǧa. Kif kif, argaz d tmeṭṭut. Kama d-hedreɣ, hedreɣ de général. Almuhim, dayi tura ɣef urgaz. Argaz-iw acu ixeddem akka, yedda d yid-m 9 snin, ixdem-ikem d secours. Laxaṭer argaz yeɛlem cchur-nni imezwura, cehrayen ar 6 cchur yeɛlem ad kem-yaɣ neɣ xaṭi. Yerna ilaq ad teẓreḍ ma yella kif kif l'objectif-nwen. Akka, netta yeqqar-am-d bɣiɣ ad zewǧeɣ, bɣiɣ ad sekreɣ axxam. D'accord. Mais ur yebɣi ara ad ixdem axxam d yid-m kemm. Mais yebɣa ad izweǧ, d ṣṣeḥ, yebɣa ad ixdem axxam, mais mačči d yid-m kemmi. Ṣafi kemm ixdem-ikem d secours, arma yufa-d tameṭṭut-is n ṣṣeḥ, voilà, ad iruḥ. Normal. So, kemmini tura, teddiḍ 9 snin, twalaḍ, voilà, yesɛa lxedma, yerna argaz, ad ig Rebbi yesɛa lxedma, wallah ma yewwi-yas-tt-id imawlan-is. Ma yebɣa. Mais tura heddreɣ-d, voilà, teẓriḍ, iɛedda 25 sna, ad ixdem ttawil-is, et tout, yernu ur kem-yuɣ ara, tɛelmeḍ, c'est un peu bizarre. Nniɣ-am argaz, cehrayen arma d 6 cchur yeɛlem ma kem-yaɣ neɣ xaṭi. Donc, taḥawact-iw, ilaq ad txemmimeḍ ciṭuḥ, akka, 9 snin ad tedduḍ yid-s, ad m-d-ittaf les excuses. Wid d-ittafen akka les excuses, a taḥawact-iw, weɛren mliḥ mliḥ. Akka, weɛren mliḥ. Tcukkeḍ yakan. Yettawi-d les excuses fell-, yeɛni yettawi-d les excuses. Yerna mazal akken i tesseḥmaceḍ, mazal akken i tesɛiḍ lḥub, teṭṭfeḍ akken i l'espoir n daglam. Yuɛer lḥal, netta ur kem-ittaɣ ara. Yerna ur yebɣi ara ḥedd ad kem-yaɣ. Ṣafi ad kem-yeǧǧ akken i tettwaɛelqeḍ. Neccni tɛelmeḍ, ula ḥedd mra yawin ddnub akka am netta. Ula ḥedd. Tameṭṭut daɣen kif kif. Almuhim, wini ilaq ad t-évitiḍ. Aseggas n amezwaru, ma yella kan ur kem-yuɣ ara. Akka, ma yella ur kem-yuɣ ara, parce que thedrem, voilà, temsefhamem. Ma yella ur kem-yuɣ ara, yettaf-am-d les excuses a taḥawact-iw. Herb ad tsellek, parce que ur tettamen ara, ur tettamen ara. Ur tettamen ara. Dak tesxeṣreḍ 8 snin d yid-s a taḥawact-iw. Pour rien. Yiwet, xemmak-d akka, tewwi-yam-tt.